Israel yaraje kuvuga yuko ari umwaka w'insinzi kuko uno munsi ama mariage turiko turayabona turiko tubona ama mariage muri music industry abandi barako barasaba yuko bo bitunganya vuba ikibazo umuntu yaciye yibaza tuvuge yuko ari umwaka w'insinzi vya bindi bavuga ku ba artiste uno munsi biriko birahinduka canke Jesse novuga ngo umwaka w'insinzi kubera ibintu byose bibera igihe ibintu byose bibera igihe ahubwo abahungu nanisanze mbona bagira izo mariage abahungu basanzwe bari muri iyo industrie musicale ariko hari n'abazigira ugasanga ziriko zimara umwanya urumira cyo kimwe n'abakobwa barimwo nabo bishikira bose kandi ibyo nibishikira gusa abantu b'abaririmbyi canke abari muri industrie birashikira buri muntu wese yubatse arashobora kubaka uyu munsi inyuma y'amezi 2 bikanka inyuma y'amezi 5 bikanka yaba umufonctionnaire yaba umuministre yaba umuntu wese biramushikira biramubaho yazi ko ari etape z'ubuzima umuntu aca ariko rero igidatamenyerewe ngira ngo ni kubaririmbyi kazi surtout abakobwa ni berekana dusanzwe tuzi ko deja image umuntu ahabwa mu muziki itari nziza ngaha mu muziki wacu itari nziza biciye bija ku mukobwa hoho dusanzwe tuzi ko umukobwa ata ivyo batubitahura na gatoya biba bigoye ko hari umuntu amwizera biba bigoye ko hari umuntu amwizera ahubwo jewe nkeza cyane abo batipe bako barumva ko numukobwa nk'abandi malgré amajambo bari hanze numukobwa nk'uyundi ashora kuba ku rugo nk'uyundi muntu byose birashoboka akamwizera akamusaba ukuboko akamwizera ko azomubera nyina w'abana biwe akamwizera ko azomubera umufasha mwiza eske uno munsi amajambo bari hanze avugwa ku bantu bari muri entertainment canke ku bantu bamaze kumenyekana arashobora kuba imbarutso canke intambamyi yo gutuma babura abo bubakana cyane barayamaze ngo uruvugo ntigonza kandi ntigwica ariko uruvugo ni rubi cyane urashobora kutakondesha ntirukwice ariko rufise kukononera ibintu byinshi rufise kononera ibintu byinshi cyane surtout iyo umuntu aje muri iyo atari mu mutwe bitari iyo ataraba jamais prête avec radio cyane mwenza kantu Israel avuze ngo aranyiciye urumva nako ndavuga rero nti bica bivana nyene ni ingene umuntu yaje yiteguye kuko hanyuma amajambo wa mipro urabizi ko ushake baravuga ngo qu'on soit saint ou diable le monde aura à dire rero ya uba mwiza canke uba mubi isi izoronka ivyivuga izokwa mifisi bivuga rero nimbe wikundiye umuntu nturindire kumviriza ry'amajambo y'abantu kuko umuntu wese azomuvuga namba zotekereza bazovuga ko ari gihwiji azovuga ko ari ikintu kiraho mbara ari umuntu yugurutse bazovuga ko ari umusazi asha ariko la question que j'en pose reka dusange dutanga karorero Monna Walda ataraposta umukunzi wiwe abantu bavuga ngo Monna azoronka umukunzi ryari ariko amaze guposta yuko bamaze kumwambika impeta abantu ati nuyu twari tuzi ko ari naka oya ntuzi yuko habaye n'amanuze ngo ni canke ni clip kubera iki bagira amadidane ko ari clip c'est que nta chize yari afise yari realite yari ukuri ariko nibaza ko nabo nyene ntibibaze abantu abafana canke abakunzi biwe canke abakunzi b'umuziki ntibiyumvire ngo kuba atari bwa mu poste canke atari bwa poste umuntu bakundana ngo nukuba atamufise yahoze abafise muga ubunye ntihabonye ati iki nico gihe ko uyu muntu arinze nyemera akampropose yego akansaba ukuboko kubera haje umuntu agize demande
ni intambwe ikomeye ibigeze kure mu wamugiye ku rundi rwego rero arinza agira demande nuko ibintu biba bigeze kure nawe cyo gituma Mona yavuze ati reka rero ubunye ndamubereke rero nivyo nje navuga ni ugira ciza ugira kibi bamafise ico bavuga ko ataramuronka yacari kibazo uyamuronse ngo mama n'umutama ngo mama kira muntu wese ategerezwa kubivugiriza cyaka none n'umutama wabo canke nigwiwe two kwitandukanya gute n'ubwo buzima bwo kuri social media hamwe n'ubuzima bwacu busanzwe biragoye amipo biragoye kabisa iyo wamaze kuba une personnalité publique biragoye cyane ko ubuzima bwiwawe uburushira habona ureke ategerezwa kuvuga ati baraburondera bafuma bavuga ubutaribwo bafuma bavanta bagakreya mugabo umenye ko bategeza kubushiraho bategeza kubuzana bategeza kubuzana kuko urumva nk'ubu ntiyari bwamwerekana bwamajambo ntiyarabuze ubu ho yagiye kwinyura yego bizokunyuka ubu bizoba pire ariko Jenda mwizeye Mona vraiment kwivyo honye ari bisanzwe cyane mu maso yiwe twariko turabakeza ko byinshi yego Mona ivyo ni batwari bisanzwe cyane kumwe yaje muri video ya Dramati ati naho yigirira akavoyage abari kibazo uyu muntu wakujya ari muri industry tegerezwa kuvugwa bimaziki cyo umuntu nka Mona kuko hariho abantu bari muri industry mugabo batari Mona arafise utuntu twiwe nyene dutuma abantu bavuga yaba inyambaro yaba ayo mavoyage ategerezwa arafise nyene ikintu gituma umuntu abantu bamuvuga bimaziki yuko abantu bo kumbuga ngurukana bumenyi bavuga ubuzima bwacu nk'abantu bazwi bakaninjira mu buzima abantu badakwiye kumenya ariko bo bakabushira ahabona ni vyiza canke siko bikogwa oya Jenny bazami pro umuntu yamaze kwishije ubuzima bwiwe hanze arasuma ama consequences ariko nabandi batabushira hanze ariko uza wumva umuntu areka arinjira mu buzima swat bw'umuryango areka arinjira mu buzima budakwiye kuja hanze ariko wareka arabushira hanze Jenny baza ko arugutagira ishukura kwama uri kuri yumvira undi muntu kwama uri kuriruka ku wundi muntu kwama uri kurashaka kumenya ibintu vy'ujya muntu wowe ivyo wawe biba vyaheze eske ivyo wawe vyaheze kujya utandukira ku vy'undi muntu twogenda twaraba twosanga ivyo wawe bitumbereye canke vyera ku buryo ushuza navyo ku vy'undi nawe oya jena namambona umenga umuntu yicara nyene ariko Jenny batsiko haba harimo n'urukundo oye none ubundi nusana kuvuga umuntu udakurikira kandi iyo inzu uvugwa kujyanye c'est que ufise inyenyeri kazi ufise urenze ariko nujya abashaka ega nawe ujya kugira ashore gupostinga bijya bintu n'ababipostinga ngo kubera ibintu bibi kugira nawe nasho kuronka amafaranga kuri rezo sociaux nawe rega posting hari uno utayaronka turaza abantu benshi bavuga pour kuvuga frame kugira ngo bavugwe nabo baronke yego shaje mvuze kanaka baca bamenya jewe nanje ndi gihanganye muziki Burundi ni jewe mponda baririmbyi nije nandika kira muntu wese ebara kugira je hit namuvuze urumva nashobora kumenyekana ariko Jahit kubera bakuvuze nabi hari abibona uko umengo ashaka kuguma avugwa nabi ukundi ko yes nuko bimeze